ysgolion yn yr ysgol ac Hawn da, unwaith eto, fi'n gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau hanner o de neu goffi, a nawr ni'n dod at y sesiwn nesaf, pan ni'n mynd i gael Richard Huws yn siarad am Cofio Wncwl Bill. Cyn bod fi'n ei gyflwyno fe, ni'n mynd i ganu enyn, mae fe'n bod ar y sgrin, edaw. Disg i mi garu Cymru, ei thir a'i froedd mwyn. Felly, Richard Huws, ond fe benderfynodd ymhen ychydig I fod e am setlo yn sir orau Cymru. Felly symudodd I Aberteifi, I sir Aberteifi, beth bynnag, Ceredigion heddiw. Fe ath I Aberystwyth I fyw. Fe oedd yn byw fan I am tua 20 mlynedd cyn bod e'n mas i'r wlad I bentre bach Bont Goch. Fe oedd yn gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol am tua 20 mlynedd, a pan ymddeolodd roedd e'n bennaeth gwasanaethau I ddarllenwyr. Mae'n awdur nifer o lyfrau ac erthyglau, hanes argraffu, a'r hanes lleol, hanes teulu a chwaraeon, a dwi'n meddwl mai dyna sy'n mynd ar rhan fwyaf amser nawr wedi iddo fe ymddeol. Mae wedi cyhoeddi rhai o'r llyfrau mae fe wedi cyhoeddi ar ei liwt ei hun, heb fynd at neb arall. A mae'n hoff o bob math o chwaraeon, mae fe'n ei ddweud, a fel mae teitl I anerchiadau yn awgrymu, oedd e'n nai, neu mae fe'n nai, i'r diweddar barchedig Rhys Nicholas, a dyma ni yn mynd I glywed am Cofio Wncwl Bill. Gobeithio newch I roi croeso cynnes I Richard. Am da, diolch John am yr cyflwyno.
cyflwyniad hynod garedig yna. A diolch am y gwahoddiad i ddod i gyfarfodydd yr undeb yn Pontypridd eleni. Un waith erioed, gyda ni wedi rhoi glwyswr o dweud, ydy gwir. Fues i mewn un cyfarfod yr undeb unwaith o'r blaen, a hynny'n 1982. A oedd Rhys Nicholas yn traddodi ein erchiad o gadael o'r undeb ar y testyn Mae'n Prawf yn Cristnogaeth. Fel soniodd John, oedd Rhys Nicholas yn ewythr i mi. Yn 1946, priododd Elizabeth Dilys Evans, ei Aunty Betty, un o chwiorydd iau y mam. Yn anarferol braidd fe adweinid bil sawl enw. Bil gan yn teulu ni wastod. Willi gan ei deulu yntau, a Rhys neu WR mewn cylchoedd mwy cyhoeddus y tu allan. A Bill Nick yn y coleg yn ôl ei gyfer Difo Rhys. Nid oedd gan Gwbyl ag Aunty Betty blant, a chefais fy ystyried gan ddys fel nesaf peth at fab go iawn. Mae fynyled yn fawr iawn iddynt ac mae gen i fod gofio'n hapus iawn mae'r amserau y dreiriau sy'n ei cwmni yn Llandysil yn diweddarach yn Rothcawl. Rwy'n ofni bod i ddim yn gymwys i gloriannu ei waith fel pregethwr llenor nac ymynydd a hyn sydd gennym heddiw atgofion amdano fel Wncwl. Cyhoeddus ysgrif atgofion amdano yn ei gyfrol deyrnged y cyfoeth gorau. Os ydych wedi darllen hwnnw, bydd cynnwys y sgwrs yma yn lle'r gyfarwydd rhywun ni, i mi geisio ychwanegu ato yma cacw. Ar y mhob cyntaf am Gwbyl yn mynd nôl i'r cyfnod pan oedd ef ac Aunty Betty yn byw yn Llandelyn, tŷ gweinidog ym Mhentref Croes Lawn, gyda phedair milltir i'r gogledd o Llandysil. Byddwn wedi bod tua 6 oed ar y pryd. Mae'n llun Llandelyn. Aunty Cross yr enw'r pentref yr adeg honno, a thyrbiad wedi gan fe ewythr ran yn y penderfyniad gael fabwysiadu'r enw Cymraeg gwreiddiol sy'n nodi man cyfarfod plwyddi Llandysil, Llangyncho a Gorllwyn Teulu. Symudodd i Llandelyn o Gapel y Bryn Llanelli yn 1952 i wasanaethu eglwysi Horeb a Bwch y Gros. Lleolir Llandelyn yn hwylus hanner ffordd rhwng y ddwy eglwys. Roedd yn dydd sylweddol yn wynebu'r de ar ochr chwith y ffordd fawr wrth i chi gyrraedd pentref Croes Lawn o gyfeiriad Llandysil. Ei adeiladwyd yn y flwyddyn 1955 fel mans pwrpasol i'r ddau gapel. Treilias gryn dipyn amser yn o'r wyliau, wythnos o leiaf bob haf ac ar y degau eraill o'r flwyddyn yn ogystal. Nid yw'r Llandelyn yn eiddo i'r capeli bellach, ac wrth i mi baratoi'r sgwrs yma, fe ganfyddai sydd bod yr werth. Roedd hi'n ddiddorol i edrych ar fanylion yr arwerthwr, Morgan Davies Lambert. Fe marchnadwyd am bron i 400,000 fel y former rectory. Yn ytrach nag fel mans. Ac mae enw'r pentref yn cael ei nodi fel Aunty Cross, nid Croes Lawn. Yn siŵr bod y beiro coch yn Gwbyl mas yn syth y gywirodd ddau gamgymeriad yna. Ac dyma'r llun yr arwerthwr ac yn nodwch chi bod yna diadar ar y lawnt yn ôl at hwnna nes ymlaen. Rwy'n cofio cynllun Llandelyn yn dda, canolbwynt o studi sylweddol gyda desg roll top, rhai canoedd o lyfrau ar bob un o'r foliau, a thyledu pai di a gwyn mewn cornel o'r bwys y lle tan. Blaen y desg roedd cader bodern yn illodd fe ewythr yn Eisteddfod Bryn Rhyw Galed i asymod un 1954. Byddwn ni'n dyn o'r gariad. Mae
Yn gadael dal gennyf, a byddai'n gwneud yn ddyddio bron bob dydd wrth eistedd o flan yng nghyfrifiadur. Pan mae hwn yn gweithio, ar hyn o bryd dwi'n ddim yn gweithio. Roedd cefn y sedd y gadael yn defnydd PVC lliw lemon mwyaf erchyll. A doedd i ddim yn benderfyniad anodd rhoi gwisg newydd llai llachar iddi. Cyn i wedi edrych bach yn bell yna. Ar ben yr old top desk roedd tipiadur Remington, ac yn ddengys fod cryn defnydd yn cael ei wneud ohono. Ei bod yn brysur yn ystodi yn aml, roedd ganddo ddigon amser i'w roi i'w nai pan oedd yn yr wyliau. Os byddai'n bwrw glaw, roedd adloniant ymrywiol ar gael yn ystodi. Falle byddai'n gwylio teledu, criced yn aml iawn, neu chwarae drafts newydd bwyll. Pan oedd hwn yn ifancach ac yn aros yn dod byddai Antibeti yn tynnu'r holl fwydydd allan o'r cyffyrdde a chael chwarae siop yn y gegin. Fi yn siopwr ac Antibeti yn gwsmer. Ac roedd brawd, unig brawd Antibeti yn siopwr hwn yn digwydd. Pan yn hyn, byddai'n gwybod yn ddanog i geisio llunio'r cerddi bach syml. Gan osod patrwm i mi ei ddilyn a darparu llyfr bach nodiadau lion mwyn i fi ei cyfnodi. Byddai'n ei darllen yn ofalus ac yn cynnig berniadaeth adeiladol bob tro. Nofnof na chafodd lawr o lwyddiant wrth geisio yn rhoi yn fardd. A byddai'n gwybod lunio ei holl bregethau llaw a'i gosod mewn llyfrau nodiadau lion, rhai y clawr coch a rhai y clawr glas. Nid yw'n siŵr a ddarwydd y car y llyfrau hyn, roedd ganddo rai canoedd o'r llyfrau nodiadau hyn ar ei sylffoedd. Gyferbyn astudu ac hefyd yn gwynebu'r de, roedd lolfa braf a gwahanwyd y ddwy stafell gan gyntedd eang o'r flaen drws ffrynt y tŷ. I chofio fel neb erioed yn defnyddio'r drws ffrynt, a berau pawb gyrraedd wrth y drws cefn, gan mae yno oedd y cyfleusterau parcio. Roedd y cyntaf yn cynnwys rhai celfi da, ond roedd un eitem yn tynnu fy sylw yn gwyn y dyn, sef tŷ tywydd Siôn y Sian. Roedd yn gosau Sian y tu allan y tŷ gyfer tywydd yn y ddawod, tra byddai yn gosiad Siôn yn arwydd o law. Byddai rhaid talu sylw manwl i'r tŷ bob dydd mwyn darogan y tywydd, ac rwy'n dal i wneud hynny gyda'r union declyn y bydd yn ddigon ffodus i'w etifeddu. Pryn iawn oedd y defnydd o wneud o'r lolfa, ond byddai rhai ymwelwyr yn cael eu tywys yma i gael te ar droli, diaconiaid neu aelodau eglwysig, oedd wedi dod am sgwrs gyfrinachol am problemau ymrywio, neu allai par ifanc oedd efallai'n paratoi'n briodi. Byddai'r rhan fwyaf o'r ymwelwyr a byddai'n galw gan am gyda rwyddau, teisiannau neu ddisiau yn gwrtho'r y gwahoddiad gyda'r mewn. Ond dyna'r ffordd ymarferol cymuned camglad o ddangos eu cefnogaeth eu caredigrwydd ag atwynidog ifanc y gwylant nad oedd ar y cyfnod uchel. Ar y degau byddai'r heloni hyn yn arwain at y hyn y byddai'r gymuned Ewropeaidd neu Nigel Farage yn ei alw'n ddiweddarach yn golygydd bwyd. Roedd dwy stafell arall yn nghefn y tŷ, sef cegin gymharol bach yn cynnwys reifyn, ac ystafell wyta hwylus, lle byddai pob pryd yn cael ei wyta. Ar llaw cyntaf roedd tair ystafell wely fawr, roedd ondi ac ystafell fach historia o math o drigareddau. O blaen y tŷ roedd lawn trawr, yr anwyd oedd wrth arlysiau y forchus gan glawdd yn llawn wrth yr adar. Ar ymwyl y lawnt, roedd tŷ adar o leithwyr gan fe ewythr, a oedd yn sair coed hynod y fedrus. Roedd bwydo'r adar yn ddefod ddyddiol bwysig, ac mae ei hoffter o ddyn natur yn cael ei edryfwrchu'n aml mewn nifer o'i gerddi fel Drw Bach Drwg, ac yn themau rhai o'i bregethrau, fel yr un am y coed yn dewis brenin, allan y lyfr y brenhinau. Ar naw Llanderyn yn cyrraedd y cyfle cyntaf i ddysgu chwarae golff, neu bytio i fod yn fan o'n gywir. Dyma lun ohonof yn 1958 yn golffio gyda Antibeti, llun sydd hefyd yn dangos y tŷ adar. Ansod llun yn arbennig yn hynny.
ond mae'n hen. Roedd Wncwl wedi creu cwrs clockwork golf trwy osod twll yn hanol y ddawns a chreu 12 pwynt anelu o gymeriad gymrydon gwahanol y ddawns. Roedd gan Wncwl dasgau sylweddol o offer golf a fferi diben draw. Roedd ei brod yn hyfryd Dewi, priodd i chwaer Bess yn dipyn o feistr ar y gamp ac ef yn siŵr oedd ffynonell y holl offer. A ddyrnodau braf byddwn yn cael picnic ar y lawnt ac yna byddwn yn cael gysylltiaeth bytio. Byddant i Betty yn ogystal ag Wncwl yn hoff a'i golf a pan symudon nhw yn diweddarach i Porthcawl a ferent fynd i weld rhai gysylltiaethau ar gwrs enwog y Royal Porthcawl. Byddant i Betty yn ddefnydd mawr y Greg Norman ac Ian Woosnan a chafodd y pleser o'i dilyn yn chwarae yn Porthcawl. Yn ystod yng ngwyliau Llandelyn, dyna oedd yn unig wyliau ni am nifer o flynyddoedd y digwydd, byddwn yn cael teithio niferus yn y car. Roedd Wncwl mor awyddus i'r angos adeiladu hanesyddol wrth wybio heibio yn y Morris 8, fel y byddai'r siwrnau yn gallu bod yn reit rewchus ar y degau. Nid oedd Wncwl y gyrwr gorau, ac yn rhyfedd iawn, rwy'n newydd ar ganfod o'n mis yn ôl, nad oedd wedi pasio i brawd gyrru ond daeth i Llandelyn. Chydig bod ati Betty wedi wneud yn rodau ddyn. Cafodd ei wersi gen i nyddiau coniad Bwch sy'n digwydd bod yn dath P1 am cymdogion presennol yn Pontgoch. Ar y degau roedd gan Wncwl arferiad digon peryglus i dynnu ei ddwylo oddi ar yr olwyn a'i rhwbio yn ei gilydd cyn gofyn i'r clep. Gan fawr argraff nad oedd angen llaw i liwio'r car. Felly bod wedi rhagweld y self-drive car sy'n dod yn America. Byddant i Betty yn dipyn gwell gyrwyd am basio ei ffrawd y tro cyntaf, ond methodd unwaith a chadw'r cornel yn ffysrosol yn orffen ar ben y clawdd. Pan yn aros yn Llandelyn, byddwn yn mynd bron yn ddyddiol i Landysul ac yn wythnosol byddai rhai galw higio Bas Gomer bydd chwelyd amlen brown fawr yn cynnwys problemi a farcio'r bob tro a ffensol goch. Roedd ewythr yn ffodus iawn o'r gwaith golygu cyson y gaig yn Mas Gomer ac a fi'n help sylweddol i economy'r cartref. Da'i wrth ei bod yn darllen problemi llyfrau ac a chafodd y blaen trwy olygu nifer o lyfrau gan gynnwys rhai lysuron ysnif o gerys megis Blas y Cymryd, Ysgol Crynan a Ffenestri Tua'r Gwyll. Nofel ddadleuol gyntaf Jane Edwards, Dechrau Gwyfidiau, a chyfrol gyntaf Eigrel Lewis Roberts, Bryn Hyfryd. Wnaeth y cyfrolau Saesneg o ddygyd ganddo oedd clasur Cliffs of Freedom, 1961, sy'n adrodd hanes bywyd y naturiaethwr Roscoe Howells fel warden ar Ynys Gomer yn Sir Benfro. Dyma copi na gen i yma, yn sleid nesaf fi'n credu, yn dangos gwerthfawrogiad Roscoe Howells. Many thanks for all the trouble taken in giving it some of the polish it so sadly lacked. With all good wishes, Roscoe Howells. Ddim yn gael pethau. Gyfer sawl ymweliad y Gwas Gomer am tywys o gwmpas yr argraffti fwy nag unwaith. Gyfer syfraint o gyfarfod ag Edward Lewis, Caneth y Cwmni, a ddefnyddodd gopi'r rhodd o help llaw John Thomas i ni. Llyfr byd yn gwneud cryn ddefnydd ohono'n ddiweddarach yn ysgol ymadau Cyfyrddin. Dwi wedi benthyg y gyfrol i rhywun a beth wedi cael ei nôl, a dwi'n siŵr pwy. Dim ar yn Dennis sydd y gyda. Dengys Rhys Nicholas ei edmygedd mawr Edward Lewis yn ei gadwyn ei nglynion coffa iddo, a gyhoeddwyd yn ei gyfrol cerdd a charol. Ac mae John Lewis ei fab yn torri teyrnged hael iawn i ewythr am ei gyfraniad i waith golygyddol Bas Gomer yn ei gyfrol o atgofion teuluol creu argraff, a gyhoeddwyd yn 2012. Mae'n bosib iawn bod yn ydordeb drwy'r minnau'n hanes o graffu a chyhoeddi yn deillio o'r ymweliadau cynnar hyn ac un o'n prif weis cenedlaethol. Un y gymdogion agos y ewythr oedd T. Jones.
Dwi'n gwybod nawr, mae'n nanu yn bresennol dwi'n credu. Pirathro, ysgol coed y Bryn. Chydig o wylltiroedd yn unig o Len Delyn. Roedd yn arbennig o'r hoff o'i gyfrol llyfr Sian ac Iolo yn gyhoeddwyd yn 1956. Rwy'n falch i allu hawlio fy mod yn un o'r rhai cyntaf digonistedd yn ei gader a Mislod Llew Jones yn Eisteddfod Genedlaethol 1959 am ei adl i'r dringwr. Dwi'n mynd i trefn yn gwybod. So, cyfan. Ie, mae'n Llysa Jones yn mynd i gael yn hwn bach yn dwyllodus achos 1958 yw hwnna ddim 1959. 1959, beth sy'n Eisteddfod Caernarfon. Roedd yn gwybod wedi mynd am i am dripper i'r Eisteddfod, y tro cyntaf erioed i mi ymweld â'r gogledd, rwy'n meddwl. Roedd dau wr arall yn gwmni ni, Johnny Griffiths Lloyd, Maes y Glyn, un wedi econiad ag athrawon ysgol Sul Bwlch y Drws, ac un arall ei fod y capel a bellach yn athro ifanc yn Treorci, ac y wisgau sgarf las y gair cofio drindod cyfyrdyn. Yna'r llun nesaf yn gwylio. Dyna ni. Sorry, hwnna'n gwybod. So, wedi tynnu'r llun mae'n anghamra bach. William Thomas ar y chwith, Johnny Griffiths Lloyd yn y canol, sy'n ei drepu i Eisteddfod Caernarfon. Ac os yw'n seibiant yn llen uwchledd ar y ffordd i fyny, yn yw'n gweld cofeb o Edward. Radio yn gwybod. Os ydyn nhw'n rhan yna, Dyma'n gofio yn wreiddiol. Dwi'n yn siŵr am pan fod yn cyfeirol yn mynd trwy Llanuwchlyn ar ei ffordd i Caernarfon, mae'n bach yn yr gewch i fi, os ydyn eisiau dangos y gofio. Hwna yw'r gofio wreiddiol, mae hwnna'n bellach yn gofio mewn am Dwyfor, a chodydd cofod newydd i wen ac i gan pam yn ei lle, hefyd o waith John Jones. Roedd drwchydyd yn 1970, a yw'r gofod newydd yna hefyd. Dydd diwrnod o fes y Eisteddfod yn digwydd dros bont Menai gyda'r gwybod yn mynd i fedru ffrostio o mynd adre i'n ffrindiau yn fod wedi bod drannodd ar y mwy. Dyna ni ar bont Menai yma. Noson ganlynol ar ôl yn ôl i Llanderin o'r Eisteddfod, daeth ewythr ar fi weld T-Llew Jones yn ei cartref yn tir ysgol Coed y Bryn. Ac yno cefais ran trydydd o eistedd yn ei gader. Un o'r cyntaf am hynny eistedd yn ei gader. Llawer blwyddyn yn ddiweddarach, wrth yn gweld am mam yn ysbyty Bron Gais, gwelais T-Llew Jones, a oedd hefyd yn glaw yno. Soniais wrth fy mod wedi eistedd yn ei gader yn 1959, ac roedd ei ymateb yn ddiddorol bachan cer o mar gyda, cyn i ni gael cyfleiddir o'r union amgylchiadau. Un y dau eraill ar ardal a byddwn yn ymwynhau yn weld i gef oedd Marffo yn Glenarthen, cartref Parthedig S.B. Jones o'i brio Dani. Enwyd y tŷ yn Marffo ar ôl pentref Largo yn yng Ngogledd Ffrainc, lle bu farw Sim Jones, brawd Mrs Jones yn y rhyfel mawr 1918. Yn ogystal â bod yn ffrind y teulu, roedd S.B. yn wynidog ar gypeli paniel a Bwch y Corn ar gyfer yn cyfyrddin. Roedd yn adcyd i Evans a drysorydd a diolcon, a lle byddwn yn addoli fel plentyn bob yn ail Sul, gan y byddwn yn mynd gyda'n tad i'r eglwys yn reolaidd hefyd. Mae S.B. ei brio fer forwyd Lizzie Evans yn treulio misoedd yr haf yn Marffo. Roedd gan yr ewythr ac S.B. dipyn yn gyffredin, a fan i fod yn weinidogion yn yr un enwog. Roedd yn ymwneud yn ymwynwyr ac yn wir llangar, a chafodd Rhys Nicholas yn fraint o ddilyn S.B. yn un o olygyddion cwchran chwarterol gan hunain 1964. Un o'r atgofion mwyaf pleserus am Marffo yw'r te anferth y byddai Mrs Jones yn ei baratoi ni pob tro.
Unig beth oedd yn ysbwylio, mae'r paned wedi ymwneud gyda llath cymnesiwn. Glas mwyaf erchyll. Os dysges i chwarae golff ar lawr Llandelyn, mae'n dysges gamp arall ar lawr Marffo. Roedd esgyd dipyn o gamster a chwarae crwci. A chwlwynwyd i'r gêm honno o gwyn y gyn a chlysur ar lawnt y tŷ. Pwyl sy'n dysgwyl derbyn cyflwyniad i 2 gêm soffistigedig fel golff a crwci yn rybellion Sir Fytegi ar ddiwedd 1950 gan 2 weinidogion yr annibynnwyr. A dyma'r weinidogion hynny a'i gwragedd mewn pabell ar lawnt Marffo. Ond beth i yma yn rhaid Mrs Jones ar y beth. Gwybod yn gardi beth conig. Yn ystod yn gwyliau Llandelyn, byddwn yn cael ambell daith i lan môr, roedd Abereiron cynewid a Llangran o gyda'n cyrraedd hwylus, ac yn y cei, proses yn haith gyntaf mewn cwch. Roedd pont Hensian a rhaid o'r Cenarth yn ffyrddynau eraill. A chan byddwn nhw'n mynd i'r felyn yn Cenarth, roedd rhaid o'r adref gyda chwdyn o'r lawr ceich a'i fwyta'r o'r grawn fwyd i brecwas y diwrnod canlynol. Byddwn hefyd yn mynd yn achlysurol gyda'n ewythr i weld a chymdogion ac aelodau'r capel. Yn cofio'n arbennig am y croeso cynnes oedd e'n faros bob tro ar eilwyd nodedig fferm Rhyw Lig yn Tregroes, gan o 2 brawd Cerdyn ac Ewyn Williams a'i chwaer Nancy, bydd eglwyswyr nid erynt yn aelodau yn ei gaffeli. Fi'n credu bod yna'n raglen cefnlaf wedi bod yn y teulu rhywbryd. A wedyn y 2 chwaer dawnus Hetieg, Sara Davies, Talfan Croeslan, fel yn gyneri'r achos yn fwch y Groes, ac yn bod ryfedd i David Ellis Thomas, os cofio'n yn iawn. Byddwn hefyd yn elwan ariannol o'r holl ymweliadau yma. A chofio yn adrodd ar ôl un arhosiad gyda'r swman Davies o 17 swllt a 6 chiniog yn mwynhau. Gwydwedon nad oedd y Cardis yn bobl hael. Ar y siliau byddwn yn mynychu o'r draw yn ymholiad dda Bwch y Groes. Bwch y Groes oedd yn fwyaf o'r 2 adeilad, a dyladwyd y capel bresennol yn gymharol gyfer yn 1880, bod yr achos yn dyddio o 1833. Roedd horedd o sefydlwyd yn 1784 i dipyn llai o gapel, ac fe'i hael adeladwyd Wyneg unwaith. Byddai'n gyswyd bwrlwm arbennig o gwmpas Bwch y Groes, Dyle'r nifer dda o bobl ifanc ddawnus a talentog yn mynychu'r capel. Yn ei plith roedd Emil Lynn Evans a godwyd i roi oes o wasanaeth i'r weinidogaeth, ac emir arall Emil Llywelyn, mab T. Llew Jones. Y bu Rhys Nicholas fel ei weinidog yn rhoi tystiolaeth laddol o'i blaid ei gymeriad a dweud achos Trwelyn, a chwefnod 1963. A chybys y blaen to gydweithio 3 o blant reglus ond yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Nancy Crippen Jones, is-geidwad yn adran llawsgrifau, Mary Jones, ysgrifennydd y Llyfrgellir, ac Alan Thomas, na i William Thomas, a fi a staff o'r gartyn Llyfrgell, neu Alan Prostrasol, yma pawb yn un afod e. Byddai'n gwybod yn hoffi adrodd un stori ddoniol am Alan, ac yn siŵr y byddai'n maddau i ni am ei chynnwys yma. Ar ôl i Alan dweud ei adnod, mae fi yw'r bigael da yn oedra i'n bwyd y sil. Dwi'n yn gwybod iddo, Alan, wyt ti'n gwybod pwy ddwedodd y geiriau na? Rodw, te bod Alan yn union sydd. Fi, Mr Nicholas. Byddwn yn gofyn yn achlysurol yn newid pa un o 2 oedd ei hoff gapel, ond ateb yn diplomaddol y byddai bob tro, heb ddangos yr un ffafriaeth ein maes dros y llall. Yn 1964, derbyniodd alwad i fenedigaethu yn Eglwys y Tabernacl, Llanton Place, Porthcawl, a symudodd yna yn mis Mawrth 1965. Dyma'r Tabernacl. Roedd nifer yn eich yn anodd iawn i ddeall ei gymhelliad i symud o ardal Cymraeg yng Ngorllewin Cymru i dref-myntog a Saesnig yn lan y môr. Yn delwedd bwrgogaeth o'r pethgon a deser. Yn ddofyn y dweud gan ffair enfawr ond fydd oedd yn walwyr anstywall yn mynd mynychu bob haf. Mae'n ddiddorol nodi i newydd wrth ddewis o fewn 6 mis i symud i ysgrifennu'n amddiffynol iawn
a chanu clodydd ei gartref newydd. Yn ei golwg ddisol hwnt ag yma yn y cardigan yn tair I side advertiser. Mae'n dwy'n sylw arbennig at ragolaethiau dref fel Rasbei a'r cyfoeth o bentredi hynafol hyfryd sydd oedd yn cyrraedd hwylio sydd gan ddwy'r amwybyddiaeth ddelwedd draddodiadol. Ac o ran adar, yn byddwn yn hoff ei adar, soniodd iddo glywed y gwcw yn amlach yn Port Cawl nag yn Tryndelyn. Nid yw'n meddwl iddo erioed fod yn y difar am symud I Port Cawl. A fi yntau gan Tibeti yn hapus iawn yn nhw, fel ganddo dan ei ofod gapel hawdd, modern, a gorwyd mor ddiweddar a 1931. Mae'n rhaid gweld y gwneud presennol yma heddi. Ac fel yn ardal Llandysyd, dwi'n ffodus iawn yn ei gynulleidfa a'i swyddogion hynod y gefnogol. Mae'r man Serw Las yn Sollbys yn llai yn y Llandelyn yn di-braf yn ffinio a chai rygbi clwb Port Cawl. Ar y degau byddai tîm cenedlaethol Cymru a gwrthwynebwyr yn ymarfer yno o flaen gemau rhyngwladol. Cofiaf yn dda I gwylio dros wal yr arddgefn. Ar ôl iddo gyrraedd Port Cawl, taflodd ei hun I weithgarwch lleol yn syth a fi'n ddiwyd gyda trefniadau Steddfod Genedlaethol oedd ar fin yn frawd ac Aberafan yn Awst 1966. Yn diwedd arach fi'n cynnal dosbarthiadau lwyddiant llanol dan newid Coleg Ysgol yn Abertawe ac yn darlithio I sawl cymdeithas leol. Datblygodd ystryd tafn ac yn gartref i'r ysgol weithrin leol ac ymhen amser daeth honno'n ffynhonnell bwysig o blant I ysgol sy'n Lywyrchus ac I ysgol gymrodd yr Gymraeg gyda'r chosger a'n golwyd yn 1982 sydd bellach yn cynnwys 200 o blant yn De Corneli. Chydig wedi hynny 1907 roedd yn un o sylweilwyr papur bro o'r Hogwr a ddathlodd chwarter ganrif o weithgaredd yn 2010. Gweithiodd hefyd yn ddifino I wahodd y Steddfod Genedlaethol I ben y bont o'r Ogwr. Gen a fi byw I gweld cafodd y pleser o wybod y byddai'n cael ei chynnal yno yn 1998. Ar ôl iddo efo gan Tibeti symud I Port Cawl, byddwn yn ei gweld yn rheolaeth yn ein cartref yn Gaerfyrddin. Yn prin oedd yn wyliadau Port Cawl yn ystod o'r 10au. Yn bydde fe gan Tibeti yn gael yn Gaerfyrddin, byddai'n cymryd gormod o ddiddordeb yn gwaith ysgol. A chofiaf yn fy mlwyddyn lefel O, fel ei gymorth parod I ysgrifennu gwerthfawrogiad gwell o'r gerdd Aberdaron gan Cynan. Cefau sbarc, 9 mas o 10 am fathro Cymraeg E.G. Rhys neu Bull. Ti'n cofio Bull? Ie. Ond gyda'r sylw sarhausbraidd ar ddechrau Richard, ond gwaith pwy yw hwn. Ar ôl I brodi Edith a chanteri yn 1975, byddwn yn treulio dipyn o amser yn Erw Lans. Gyda'n yr un ohono ni yn argerdd. Wedi wasg hwnna. Roedd y gael egni jyst o'r clawdd. Roedd patrwm y gwyliau yn debyg I rai Llandeli gyda'n gwybod yn awyddus iawn I ddangos gogoniannau'r ardal megis capel Bethesda'r Dro, Rheoldi a Chrochendi, Wendy, Castell Ychelig, Aberogwr, ac ambell leoliad yn ysgwr, megis y tŷ lle'r honwyd bod Lord Lubcombe wedi cuddio ar ôl dianc dan amgylchiadau amheus Y 1974. Byddai rhaid hefyd sicrhau bod gwion yn fawr yn mynd I fwydo'r chwiad ar y llyn a chael cyfle I weld ar ffair glyser yn Coney Beach. Ac roedd gan gwybod ffordd reidweiddiol yn rybuddio gwion I byd yn gorfario am y periannau Penny Falls. Bob tro byddwn nhw'n mynd hyd o'r coed ar graig, cartref hardd Sir Leslie Joseph, Berchenog y Ffair, a Gyrion Port Cawl. Byddai'n yn atgoffa gwion bod pob ceiniog byddai'n ei wario ar y Penny Falls yn mynd tuag at brynu un bwld cennin Pedr I ychwanegu at y miloedd o ddisios yn y ddyrnod gerdd I bendigedig.
Oedd yn siarad bysodau gwion i gadw ei arian i brynu bwlbs i hunan fi'n credu. Yn ddiolodd Rhys Nicholas o'i weinidogaeth yn 1983 ac symud i fyw i gyrion y dref yn Newton. Ac ymhen 2 blynedd ei cafodd ei hun yn ŵr gweddw yn dilyn salwch byr a chreidl i briod. Ianti Betty farw'n 64 oed. Yn Awst. 95, sori. Bod hyn yn ergyd enfawr iddo, mae tefodd yn positif iawn, y llwyddodd i'w gadw ei hun yn brysur ac yn annibynnol am dros 10 oed arall. Fi'n ffodus iawn yn y genogaeth y gafodd gan aelodau'r tawn acw. Yn arbennig yn ei helynydd parch cyflwyr arben Lloyd a fi'n gymorth. A fi cymorth ei chwaer yng Nghymru a'i gŵr ennydd y David Walters ym Mhen y Bont yn amrysiadwy o werthfawr. Yna'n ddyn o Betty, os fi'n o Amin Lloyd yn ddeg gyda i yn mynd yn ta'n meirion. Wydda'n meirion sylwad hefyd. Parhaodd ei gysylltiad ag Osgomer tra'n yn gymryd ychydig dipyn o waith golgyddol i Westjon Penry. Yn deithio'n rheolaidd i'r swyddfa yn Abertawe yn John Penry. 1907, penderfynodd brynu cyfrifiadur Armstrong. Daeth yn reistr arno mewn byr amser ac yn ta'n 73 oed ar y pryd. Yn dilyn ei farwolaeth, gyfynwyd i ni archwilio'r disgiau yn ofalus o ddeunydd anghoeddiedig. Ac fi'n mynd ddigon ffodus i ganfod 2 emyn newydd a gyhoeddus yn 1998 ar ffurf llyfryn yn dwy'n y teitl yn mynnau newydd na'r llyfryn bach yn nhw. Mae gen i 4 copi sbars os yw'n eisiau. Un o'r ymynau hynny oedd emyn cymorth Cresnogol sydd bellach yn mynd yn ffydd. Ac oedd Park Jeffrey Thomas yn deithio i bod wedi comisiynu'r emyn yn Dywig. Rydyn deall. Ac oedd yn llygad arwydd i fod angen mawr y byd. Cael ei gyfle i ganu hwnna ar ddiwedd y sgwrs yma. Erbyn diwedd yn 1980, tro Elis ymynau gyda ni cwbl yn gyntaf yn hyn ŵr feddw neu'n cartref yn Aberystwyth. Yn dea i fyw yn ei bwyllgorau bod yr oser gyfarfodydd Cymdeithas Ymynau Cymru. Ysgob yn wythnos yn annibynnwyr i brigethu neu brigethu yn un o gyperiau'r ardal. Neu dreulio chydig amser yn ymchwilio yn y Llyfrgell Genedlaethol. Mae'r gostyn yn gwmni difyr a byddwn yn sgwrsio ac yn dadle am olie yw'n trafod yn aml iawn am grefydd, gwleidyddiaeth a materion cyfoes. Yn aml iawn byddwn yn cael cwmni ein cymydog Mrs Marian Henry Jones a fi'n gyd-fyfyrio gyda'n gwybod yn Coleg y Brifysgol yn Abertawe ar ddechrau fawr yn byd. Yn welydd cyson arall byddai'r Porchedig Tudor Davies. Byddai'r 2 wrth ei bod yn gwmni gilydd yn trafod ei mynyddiaeth ac yn cymharu nyddiadau ar eu cynnwys diweddaraf. Bydd rhain yn ddyddiau difyr a byddai'n gwybod yn mwynhau chili con carne neu spaghetti bolognese oedd ar y bwydlen arferol. Byddai gwydryd y 2 yw un coch a falle ddysgu bach i mynd yn gwely. A un adeg cyn salwch Antibeti byddai'n ystyried ymddeol i Aberystwyth. Oedd y cwlwm a ploth cael yn llawer hydlen i'w dorri. Bydd Antibeti chwerthyniad iach yn medru goleio unrhyw gwmni ac yn debyg mae hi sydd yn hawlio'r clod am ychwanegu'r halrywia yn glo i Pantyfedryn. Mae fynyled yn fawr iawn y 2 ohonynt, mae hiraeth yn parhau. Clawodd ei llwch yn ymwneud cyhoeddus bod cael. Mae ei bydd yn un nodedig iawn yn cyfysgu'r Pantyfedryn. Diolch yn fawr. Dim ond Richard y lle mae wedi cyflwyno sgwrs fel yna. Ac fe fydd e'n fod rhan ateb cwestiynau, os gan rhywun rhyw gwestiynau, ond yn gyntaf i ni mynd i ganu emyn arall, i ni newid glywed cyfeiriad eto fe. Agor di ein llygad arglwydd i weld angen mawr y byd.
Ond fe gyrhydd, fe ddath e mewn i'r capel ac yn syth i'r pulpit. Anghofiai byth ohono fe'n dyfynnu emyn George Matheson. O gariad na'n gollyngu i. Ond nath e ddim dyfynnu'r emyn Gymraeg, ond yn y gwreiddiol Saesneg. Ac wrth gwrs oedd George Matheson wedi sgrifennu'r geiriau mewn cyfnod anodd a thrist yn ei bywydau pregethwr dad, oedd e fel i chi'n gwybod. Ac anghofiai byth o Rhys Nicholas yn noson honno chydig iawn cyn i farw. A'i holl egni yn bloeddio ar draws y capel y geiriau "O love that will not let me go". A wi mwyn credu bod cynulleidfa Baker Street gwaith wedi anghofio hynny. Gafel cariad i waredwr mor dyn ynddo. Diolch yn fawr iawn, Richard, ac am beri fi ddwy'n i gof nifer o bethau yn yr arbennig yr hanesydd yna amdano fe. Diolch o galon. Oes yna rhywun arall moyn dweud rhywbeth, gofyn cwestiwn? Just rannu, oedd Cymorth Cysnogol yn dathlu rhyw ben blwydd, dwi'n cofio beth oedd e sawl blwyddyn rhyw Jubilee, a ffono'r Rhys Nicholas a gofyn all e ysgrifennu emyn i'w chanu yn y pen blwydd, ac fe ddath yr emyn yna sydd yn mor yn cwmpasu mewn gwirionedd beth mae Cymorth Cysnogol ynglyn ag e. Ac wrth dysgu, rhoi a myfyrio ac yn agweddu. A y llinell ola yna, bod y byd yn dod yn lle llawen, fe llawenydd. Ond yn ddiddorol, fe ganwyd yr emyn yn y fan honno, ond oedd Rhys Nicholas am ryw reswm ddim eisiau cyhoeddi ar y pryd, oherwydd meddwl fe bod rhywbeth o'i le meddwl fe ar yr ail bennill. Na rwy ddim yn gwybod beth sydd o'i le ar yr ail bennill, ond fyna oedd e'n teimlo. Ond ni mor falch i weld i'n cynnig o fi. Ydy'r fersiwn dwi wedi godi o'r cyfrifiadur, fath ar un sydd yn cneud ffydd, dwi'n gwybod, dwi'n wedi cymharu dda. Na, bydde werth ni gyda. Diddorol. Diolch yn fawr iawn. Diolch i chi, diolch yn fawr iawn. Rwy'n arall? Diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Wedi rhywun esgofion, fel dda ni'n gweud, rhywun esgofion i fi. Dwi'n dod o Gynarthen a dwi'n cofio'r parch S.B. Jones, ond cofio'r stori am yn had oedd yn sâl lleol a cos gwely S.B. Jones wedi torri. Mae'n had yn mynd lan i drwsio'r gwely, ond S.B. Jones yn dal yn y gwely. Mae'r cof yna'r stori sydd wedi aros, a rwy'n cofio trafnodd Steddfod Pantyfedwen, oedd y parch Rhys Nicholas yn pregethu yn Ebenezer Gwrseinon, siwr o fod, achos lle o'n i'n byw ar y pryd. A fi'n cofio fe'n dod yn gyffroes iawn, a darn bach o bapur i fi, newch chi ware'r dôn mae i fi, achos mae wedi ennill yn Pantyfedwen. Ac roedd y cyffro o'r dôn newydd, a mae'r cof na'n aros gyda fi o hyd. Ydych chi ddysgu chwarae croce yn... Na, ddim prynu stamps a'i troi nhw wyneb i weired yn y post. Ydy hanes smartphone, ydy'n dal yna? Ydy. Mae'r enw parhau. Ydy, mae'r ffôn, ie. Odi. Rhywun arall yn dymuno dweud rhywbeth, rhyw atgofion? Ie, hi oedd yn cerdded mewn i fod. Cadno, ie. Dol na'n weid rhywbeth? Wel, cyfan o'n i'n gofyn, jyst checio fo fi'n iawn. Y cof plentyn o... Mrs. S.B. Jones. Bob amser yn cerdded i mewn i gapel Gynarthen, un o'r ei ola bron, ac yn cerdded lawr ar hyd y capel, ac oedd hi'n dod i mewn wedyn i'r sedd oedd yn gwynebu y gynulleidfa. A dwi'n cofio cyllon twllon, os oedd ryw gagno yn dod rownd ar ei chen. Oedd pobl y bryd hynny.
Wel, dyna'r cof sydd gen i ohoni. Ond dod i mewn grand entrance a dod ôl blwyddyn ac o'n i'n dawel yn ofnus iawn o'n i'n gadno o'n i'n cario oherwydd bod i'n dyna ni. Dim ond rhywbeth bach dda. Dyna'r dyrgelwch i fi, a bod nhw'n medru cyflogi borwyn, ynddo? Wel, ie. Ie. Nes i ddech o Sir Trafod yna, dwi'n credu. Wedi dod yn Carno, ie, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod Oedd Esbi yn wedi dod yn Carno. Oedd. A wedyn, fe ddath i'r lle na nes i ddim enwi Richard, lle buodd Wncwl Bill. Diolch yn fawr iawn am yr cyflwyniad. Oedd yn wych i gael y cefndir fel ni, ddim yn gwybod y rhan fwyaf ohono fe. Yr unig siomodd bod yn mynd i enwi lle oedd Antibeti a Wncwl Bill wedi priodi. Bwscon. Diolch yn fawr iawn. Nes i gyfeirio Bwscon, wedys i bod yn hatci yn dysorydd ac yn diolch yn bod fi'n mynd ar bod yn ail dysil. O ti'n cysgu? Sori iawn. Sôn o fod ti'n clywed eto o ti. Un o'r atgofion cyntaf sydd gen i o Rhys Nicholas sydd wedi glywed yn rhoi i atgofion yn ysgol haf y Gwynidogion. Ac oedd e'n wyth felly gweld nhw nawr Debrifri Thomas Van Dale, Lee Williams, Llew Lloyd George, ac i'r tro na. Ac o'ch chi'n rhoi gymryd Gwynidogion fel un yn bobl ddifrifol iawn. O meddwl Rhys Nicholas fel un o blant ysgol Tegfryn, Tegfryn. Yn ysgol Tegfryn, meddwl fe yr ysgrifennwyd y frawddeg mwyaf godidog, yr ysgrifennwyd erioed yn yr iaith Saesneg. Ie, Saesneg nawr i blant cefn gwlad Sir Benfro, Tegfryn. Fe geson ni waith gyda'r athro i ysgrifennu traethawd The Joys of Childhood. A dyma ddwyl o ati. A meddech chi sa fo hwn yn dangos i hiwmor e. Un bachgen wedi ysgrifennu The Joys of Childhood are very good. But nothing compared to the joys of adultery. Wes yw, byddwch yn gyffyrddus gyda, beth yw cyfieithiad. Oes rhywun arall yn ysu ar rhyw atgofion da neu drygionis? Na? Os felly, nid yn lle i iwdio. Dwi'n gwybod bod Jeff yn mynd i ddweud gael. Nawr neu ar y diwedd yn deg? Reit ar y diwedd. Reit ar y diwedd. Iawn, mae Tom Price yn mynd i roi jyst gael y ddiolch i Richard. A mae'n rhaid trefedda cael diolch i Richard am yr atgofion. A fel pawb arall, mae'n lu o atgofion. Gaethon ni fraint trefedda yn Taman y Clwb Porthcawl o gael Rhys Nicholas yn weinidog arna ni. Ac oedd Anet yn sôn am Pantyfedwen, ond mae gen i stori am Pantyfedwen sy'n braidd yn embaras i fi, dweud y gwir, achos pen briodon ni bydd yn mewn fflat yn Corneli, reit ar y groesffordd, cyn y draffordd, ac oedd pawb yn mynd nôl ymlaen i Porthcawl, heibio y fflat. Ac oedd hi'n nos Sadwrn, a 11 o glwch nos, na ni'n paratoi, yn digweddi, mae cnoc y Huws. A eisiau lawr yn mynydd, beth i Huws there, Mr Nicholas yn yr rhaid yma. Yn nhw, pam oedd eisiau gweiddi, pam sy'n ni jyst wedi agor y Huws felly. A gofyn oedd o, dwi'n gweld golag yn o'ch chi'n dod at sôn yn ddrwg ni bod fi mor hwyr. Ydw i'n bedyddio mae'r fori neu wythnos i fori? Wnes i na wythnos i fori, Mr Nicholas. Ond beth wedodd o wedyn sydd i sticio. Dwi ar y ffordd nôl o Steddfod a wedi ennill ar sgwennu geiriau Emyn. A gwrs, dath i'n Pantyfedwen wedi mewn blwyddyn wedyn ynde. A chi sôn am ei hiwmor o fan hyn.
yn y gymdeithas yn Port Cawl, mi oedden ni'n cynnal steddfod fach. A fodd y beirniadu y llenyddiaeth a'r ddyrlligu. A mi oedd yna limrig yna. Ac oedd y limrig yn bach yn amheus. Rhys yn darllen ni, dim gwen ar ei wyneb, pawb y chwerthin, de. A dyma o'n dweud, oedd y sôn wedi deall, felly. Dyma o'n dweud, sdim byd yn bod ar y limrig o, eich meddyliau chi di'r drwg. Ia, a da ni wedi cael pleser o wrando yn chi heno. Diolch yn fawr iawn i chi. Nithwch chi sôn am y dosbarthiadau oedd yn gymryd. A bydd o'n cymryd dosbarth yn y neuadd, yn y festri, yn Tabernacl, a'r gyfansoddiadau'r Steddfod. Nath hynny am sawl blwyddyn. Ac un noson, dyma fo'n ffonio i fyny, yn dweud, Tom, ydych chi'n dod heno? Yn dwm na fi. Os ganddoch chi recordydd tap? Oes. Dwch efo, achos mae yna rhywun yn methu dod. Achos, a mae eisiau gwrando ar beth dwi'n dweud, ar gerdd y goron dwi'n meddwl oedd. So mae'n dod o'n bloncio'r peiriant bach mwy flaen o. A mae'n rhywbeth sydd gen i, dwi'n drysos o'i fwyaf rwan. Mae gen i dapia o Rhys Nicholas yn treithi ar gyfansoddiad Steddfod am bron i 2 flynedd. A digwydd bod, pwyl y methu dod yn oswedd hynny, oedd Cassie Jenkins, falle bod Cassie enw Cassie Jenkins yn golygu dim i chi. Ond swn i'n deud chwaer Richard Burton, yna, byddwch chi'n pwy o ddyn. Felly mae'r tapia mae gen i yn tŷ, a dwi'n trysori hynny yn fawr. Richard, diolch yn fawr iawn i chi am atgofion llys yn gallu cario ymlaen. Diolch yn fawr iawn i chi. Mention in dispatches, dyna ni wedi cymryd cyfeiriad ato chi. Os oedd yn addoli chi